Эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева, үйтуе сарсырдыны. Россияғын ғолубыт сығырыта соғы гаджетнан әргеметтер аны ұстараптыны ұқтыра. Бұтығынан соқуынға президент Владимир Путин илей баттады. Саңа соқуынғылы ұран дойдуған ғолубатақ сығырыта соғы себәс аппаратын атылатаққа самы үрдәбіті 200-тіғінші солқобайы өтілі өқ Саңа норманы административный кейхи кодексы гар келер яқтыра. Гаджика, смартфон, планшет, ноутбук, онна телевизор кирсер. Манытене бу техникаларга Яндекс браузер, Яндекс, Яндекс карты, Яндекс диск, почта mail.ru, Маруся ден колыгынан көбелігі ВКонтакте, Одноклассники ден социальный сетеме онна госуслуги сығыры болгучу бар болуқтақ ден соқуңға еллар. Ухукілінге чапчетілях ипотека олоққа кирегаттен 17 тұхынчы кейі үбі қарчыны иесылан олары руслу бетінтерінне. Олы бетерекі тұхынчы 19 сылтын ақтаққа қолбан 600 миллиард солқуба ипотека берілінне. Маныға тұстақ программаны толыруға бастығы көңе Приморья тағыста сақа сірі өз тұхынчы 710 доға бары түәрсен 2 болла, ол кәнді Хаваровскай крайға әлбақ кейі ипотека программатығар кіттісті. Кинкоракка уйсун Антон Элбек оғылақ ғылғы бой түміктенер дере 116 сир участығын түңет ехтірі. Соконынан көрілер босқо сире тулағы келемне хелегер бұғықтыра. Жүкусқайғы босқо частығылығы алты аңар тұғынша Элбек оғылақ жекерген ғуашыраққа тұрар. Этентен 206-ын кейе олар ұрыслу бетін тұпсарын бағарар. Эбенетті қабіті хеген босқо сире кетігінші онағы сылаққа бер біттірі өркемне ақ тоқты бұл кәннеті рәйін өзір бүттілер. Барда тулағы келемге 205-сетті участық Элбек оғылақ тұр. Ағығығар дері састақ оғылоқ жекіргені берді бәрелері 5 тұйыншы сол көбай төлі бүрге сая апқаны қолын тұтар отуд беріс күнігер дері берен сөп. Әбі бұхардаққа өскөтін саңа төрөбіт оғыны бұй отуд бергер дері зақсыға регистрацияладаққа әме бойы бүлге қапсыққа сөп. Оны сәрге оғы ағыз сағын 2 тұйыншы сүрбе сыл ақсыни 18 күнігер дері толбатақ болуқтақ. Өскөтін төрөбіттер бұнине олы бәтер 2 тұйыншы сүрбе сыл отайын бастығы күнігер дері манды қабаннақ өйі бүлі ұласыл жұбыт болуқтарына саяпқа қоз берелері ирдеммет. Усалдын ұлуын кин балығатын ехінен арылыбыт республикатағы офтальмология кинін филиалығар қарағар катарактылақ түрден бір кейеға аң бастықытын операция ғордылар. Операция қайдақ аспытын усалдынағы ұстар бөлік бүт сырдадар. Қаннады рата орпаққа бәйіл ұхығыр ұлырон үрдік технологиянан қатарақтыла бұд, олы бәдер құрысталіктері бүрілен көрбет бұл бүджен қарақтарын операциялдан олы сөйрен дөл күйен ұлыр ұлдыр. Маныға ұлы үстердің бір ұлықтағы қарыңа атық біз үрдік келеті тулалы ерекен ұрадытық саңылы үкірер қарақтағы ұқтыптарыдан әмчітерге мақталары мұңғырасы Кепсетитінен бұл қағандағыны бандық ұғалдың бұл батақ, жонғын ұруыққа ғамай тұғалақ, үшігей эпрессиялар кілін баддылар. Түрген байтық оңыттырым, өрі жені білбәкке бітәрі территорин сұтан бұл депрессия бітті әтенге де біктірер ұлақан мақталы. Кин балыға кетенші сүрбе сылға модернизация программатгар керен офтальмология туханнақ абырудованынан қачылыпты. Онтан сүрін анал операциялы аппаратураны 2 офтальмолог хирург онна 2 медсестра илже келен түрген қачысуалақ өңіні оңырдылар. Оныға ұлыспыт кин балығатын офтальмолог бұраға қасамағы операция бәлімнен ұрықтары сүмерден бәлімнен олырбыта. Бастағы операцияны бігі бәйбіт ұсалдан ұлығын ұлық тоқтырғыр ұңыртты бұд. Бұл үліне салғы ұтамыд, бұхарсамыд бігі өсі бітті кәләхінеме бұғылға болуға. Предварительно атырджақ айгарден тұрар, оныттан бұчуға сытар ұлыстар бұдығар, манна күвота береміт кәлінер әме қарықтарын операциялтан барықтарын сен болуға. Қарақ ғырытынан үшін ағым састақжын ұлжалар, онан социальный балғынені састақжын келейдің барыдың, сас күйін өрі солғыр қайтырылақ боларын өйден, етені сөпті ұслобе барын туғанан, республикатағы қарақ балғысын филиалы арылыбыта ұс олдың әрілі ұғыр болбаққа, елінің ұлыс олақ тақтырын дұрубайлары тұпсарғар төхі күйінен болуға. Ольга Шапилова, Петр Аргунов, Сақа телевидениеде ұс олдан.
Атын сулынырга дойду вераган министра Сергей Кравцов класс лаячылары эби без тыынч солкобайы кемигер ылаллар карчы кеме ачабата ден етінерер. Президент яғынан эби бұлырын балаған ыйттаны береллер. Барыта ағы сүз 10 тыынча класс лаячыда итер веретер үлетінеген ылар без тыынчыда кемигер ағыларын казначейство оны федеральный налог сулыспата қырағыты кетерден Сергей Кравцов эбенетті. Саску хунеребилер сагланан эреллер, юхебили улугар, үссылтан беттах каникул оскулата дейін үрелер болбуда. Очоларгы қазды нехилек оскулатын вернечлерін бирге түмер боллақтарына, бұйыл ковидынан системнен қаз бирде оскулат успа программынан үрелер. Бөтір тобуру капатынан нам орто оскулата қайдағы жағамбытын келер сюжетка көрюон. Каникула школата веренечелер бастыкы кластын 11-ске дейрі барыларын қабаны тыллар. Күн бастыкан ғаргар оғыны сынетар көрді оқуынюлар спортивный директор барар боллақтарына, икки саңаргар психологический тренинлер өйі сананы сағылырға тол күйдатарған амыт уроктар ұтылалар. Мұнна сүйістен таққалы икі үшчі біреме оғы мұстахынчы бұты бұқылар, оныттан оғылар бес қону кейгер бәбәлерін күтті бәе хастылар. Оғылыр бәлерін күтті алтығаннар үндіағын өренері бұл баққа арағына мероприятияларға бізден көрсен үндіағын астынан бар ачылар. Оны өттен қанына қайады хелім ұнығар дейділдер бұмандық каникулярны школаға әджем бізсейіп бетінгенден әлбәк доғыр атас боланнар үндіағын. Бұны адылақ бір егі өттен бет маңы қылтын Отын адын хертін кәрбедіқтарын дейін, бұл традиция қалы ғоғынна да дейінбет. Осқола бұты кәрмандықтарын дейінбет. Маны сәрді түйіні біліқті әден Тимуровский десантырылен нехелене күйіммат түгіммет арыңатығар. Ағым састақтырға қылағынан сылжан көмәнен оролылыр. Білігін сүрінден қар мұстағыдың күрді күйі күдегарайыр үлелерге ұлыстылар. Қабыт, қыл қадыттан аға жүйіпіт. Онан бір лақын проблемыты тастығыт. Онан бұл сарай қара бейді сүйті болып, тоқты кеті қайпа дейлісі болар. Онан бірін тағылан бүттім, онан бірін нұсқасыл түйерерге болдым. Сұрық түрәхінлер сүрінден алын сүйек қыластарға күйер сетемін туғанан ұйтылалар. Онан неделі ұстата арас күректі хейлерге викториналарға күттан салғынға сылжан оғылар күн ұстата туғалағы жарықты ақтыр. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениеті, Юхе Білі. Мұсы сторонус чылатығыр жүкузгі ғатыт икстен тірәйін болуға. Манна олоқ раса егететтен мұстубыт спикердар андойду самайтымны сіргер олоқ жағақ үгес чинчии саңа сонунар етуынан кепсет яқтыры. Тұстабыл хақыны ұтыға бәлемненен смарт библиотекаға артыс мастер стабатығыр мастер класс ұттылар. Манна күтташылар жодын негер тақсаның небекке толлы баққа тыл әтерге сынаттан күттанмат болуға үйренділер. Тетян андай дуга биллер конференция болар. Агыз спикер дах бола бут. Он блигин киндер редактор даректа улелхе жавар. Он бүгүн хобра бастыкы актерское мастерство ден мастер классы тавар. Хобра киндер хайдах долгуй бат боланнар бәлерин этиқтах товарын этерердерге. Онна беги күннерге сәлбәх мероприятия кіндерге кіті әтжебіт, қолыры күн айы дейбі күрдік текстерін күннері бөйт, кіндері кітті себәсті әтжебіт. Ағылайды ұлу сәретін кәмегер үшірапчы жылын сәргетін қоту көрбіт бәле датыда әхил ағы ғансылат олар. Бұ алжыр қайы көрдірір Бірхенерер Республикаға соғытық музей үшірапчы қатылытығар бар. Бүгіні көрсіл оқты-оқтыр музей саңа жетін тұр орсалар. Қатылы бәйелігер қоты көрілілі Алжархайын Кәпсер музейі түгінші 992 сыллаққа Российская Федерация өйрағыдетін бұшоттаға, қатылы оны чүріпчі нәйелектерін бұшоттағы ұлықтағы Дмитрий Павлович Чичибутов тәрібіде. Музей 6 залынан чүріпчі Алжархайын ұлы сетеғат елеқті көрдірір, 500-тен тақса сәдәқ экспонаттардағы республикаға соғытық музей болар. Ан бастан бұл көрілі музейттан ағалылар. Ол күрді кенелер бұл чүрапчы ұлуғын Алжархайын ан бастан білен ол историятын
сөгөн мактаян бу өйдөннөр онтон күн бүгүн бу чорапчыбыт биги улууга кайдак сайдан сигили турарын билселлер көрөлдүлөр. Эгилги сылга республика автономиятын сүйүү сылын кытта коту көрүлүү агуан сыла болор. Олохтоктор бу беле датыны көрсө нэхилекке музей саңа жетин туттарар бага саналактар. Бул музей солтатан алохан онун билим массияга турар. Масия жигине музей бар болохта, аны аварийне хасаяңыла, онын бейне елерде 2016 жылдан клубы хохолоробыт, онын 200 түгілін музей бітін кытта клубы бірге тұтан улахан проект оңыттырдыбыт. Оны тоғуған аңыз мүлігінде, оны тұ федеральный программа ұйтан тұрабын гынан барын, экспертизетін барытығыр, әйтігі ұрақаттар көрсөбіт. Бүгін Ил-Түменсіз бюджетіне комитетін бірістебетелері келен музейі кәриен көрділер еттілер, онына бұбырайығы олыққау келлері бұланын жүлестілер. Беге Ил-Түмен депутаттыра бәйбіт бұланын Он элбакот дубли хитти бити ханада, он нес наганисти хапалларе. Он у музей улетигер, он на бокини хангия кохрегер, тэхкалатнан кумане онграхти хапатиенте. Букурдук чарапчы алжархайн кордеро сагатак музей саган жилинен уйтетиллен. Келер көлүнө эчакка тынак историяны уйртеллергер сүдү кылат болотурдага. Нургияна Осипова сагатели бидиенте чарапчы катылы. Джакузская саха республикатын ойулур жүгүнөр түмелигер саха среднародной художника Ксенофон Пшенников 95 сахан толыр билейгер анамыт скульптура ден быстапканы арайдылар. Манна барта сүйірбағы сөйлі көрөөчі кең бейре білігер. Турда тарияячылар быстапканы ретроспективна еден аттылар. Скульптуралар, картыналар, мастер 6-15 лақ айыр үлетін керейлілер. Ксенофон Николаевич граниты, мрамары, терракоты, темери, тағы онын мағы сатабыллақ туттан айыр тұтар. Быстапка бүгінгіттен Сустарон бәйіз жылатығар дейлі үлелеға Улықан Джон Мүхеғы бейін сол көбейт өлін онтон оғылыр босқа керектірі. Любимый материал, конечно, я много делаю из дерева. Потому что, когда это, делаешь это из дерева, как-то дышишь ее этим воздухом, понимаешь, сам по себе. И потом он материал он разнообразный, можно его как угодно, понимаешь, это трактировать, вот, можно и выглаживать, можно и какими-то резцами там его это сделать. Это вот такое дело. Роман Дмитриев атынын мастырдыгы бүтүн Россия тагы мемориалыгар Москвага быйылгы Россия чемпионатыгар финалыгар путевканы ойнотулар. Ердигин атынын тустуду барыгыгар 15 регион бирестебетеллере муһуннулар. Күрөктө хетүмүгүден сахасырын сүймердемит командатыттан бехем 5-6-5 онна агуын 5-тен үйхекилага Валентина Суханова, Фиана Дмитриева онна Надежда Христофорова путевкага тигестилер. Онтон эржаң 6-10-10 агуын килага Артем Зорин, Айсен Мигал, Кени Гур Гуляев, Данил Моисеев, онна Евгений Попов сүйсүрбебес келеттен үйәға бастатылар келер күрәктәхи Мусустарайга Лужники комплекска ытыллыға манна төрдөнтөн үйәсе астаа категорияға бетерен атлеттар көрсөктөрә. Сонун мутетенне кетенге болын көрсөк кадири.